Wie woaren een poa Bilda kjikjen. Goode Morjen. Un daut Thema vondoag es: Saj niemols, ekj kaun nich. Wan wie de Bilda woaren jeseenen haben, wan dee kjennen, dan kaust du uk. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. In my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Yes, there will be an answer. Let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Yes, there will be an answer. Let it be. Wan wie dise Bilda seenen doonen, ekj jleew dan, jo, wie sajen, wie kjennen. Wan wie uk foaken sajen, daut wie nich kjennen, bie ons es aules mäajlich, wan wie jleewen doonen. Un wan wie sajen, daut wie nich kjennen, daut es Mangel aun Gloowen. Un wäa Gloowen haft, wäa jleewen deit, dee kaun. Un daut sajcht ons Matäus Kapitel 9, Varsch 28: Aus Jesus em Hus nenn jinkj, jinjen dee Blinje uk em Hus nenn no Jesus, un Jesus säd to an: Jleew jie, daut ekj daut doonen kaun? See säden: Jo, Herr. Dan schieed Jesus äare Uagen aun un säd: Waut jie mie tootruen, daut saul sikj erfellen. Aus de Blinje em Hus nenn jinjen, see jinjen Jesus hinjaraun, un Jesus fruach: Jleew jie, daut ekj daut doonen kaun? Un see säden: Jo, wie jleewen, daut du daut doonen kaust. Un ekj jleew, wan wie dit Thema han, saj niemols, ekj kaun nich, woo foaken ha wie disen Sauz aul jesajcht: Ekj kaun daut nich. Un ekj kaun dit nich, ekj kaun daut nich, ekj kaun jant nich, ekj kaun nich. Un ekj jleew, daut es een plautdietscha Trubbel. daut wie sajen doonen, ekj kaun nich. Un ekj jleew, wie haben ons däm Sauz sea aunjewant, daut wie sajen, ekj kaun daut nich. Un emma wada hia wie daut, daut wie daut nich kjennen. Un ekj jleew, wan wie kjikjen doonen, dise Blinje, un see truden Jesus daut too, daut Jesus wudd an heelen kjennen. Un see truden Jesus daut too, daut see wudden seenen woaren. Doawäajen jinjen see Jesus hinjaraun. Un see fruagen Jesus, see prachaden Jesus, see schrieen ut no Jesus un säden: "Du Sän Davids, hab Erboarmen äwa ons." See wullen seenen kjennen. Bloos see musten waut doonen, om daut see seenen worden. Waut musten see doonen? See musten Jesus hinjaraun gonen. See musten no Jesus gonen, om jeheelt to woaren. Wan see wudden von Jesus wajchjebläwen sennen, wudden see nich jeheelt woaren. Oba wan see no Jesus gonen deeden, un see truden Jesus daut too, see jleewden, daut Jesus daut doonen kunn, doawäajen deed Jesus daut. Jesus fruach an ieescht mol: "Jleew jie daut, daut ekj daut doonen kaun?" Un see säden: "Jo, wie jleewen daut." Un Jesus säd: "Junt saul daut passieren, waut jie mie toojetrut haben. Daut saul sikj erfellen." Un woo väl tru wie Jesus too? Wan wie väle Sachen nich doonen kjennen, es daut doawäajen, wiels wie Jesus daut nich tootruen, daut hee daut doonen kaun? Ooda jleew wie, daut wie daut motten selfst doonen? Eenje sajen: "Ekj kaun daut nich doonen." Un wan ekj met eenje jehieet hab: "Ekj kaun niemols nich jewennen. Ekj hab aul soo foaken vesocht, opptohieren, toom Biespel met Schmäakjen, met Supen, ooda met Fläakjen, veschiedenste Sachen. Ekj hab soo foaken vesocht. Ekj kaun niemols jewennen." Un Jesus Christus kaun ekj jewennen. Un ekj sie een Jewenna, ekj sie kjeen Vespäla nich. Wie aus Christen, wie sent kjeene Vespälasch. Wie aus Christen, wie sent Jewennasch. En Jesus Christus, derch am, derch siene Macht, derch siene Krauft, kjenn wie jewennen. Un wie motten opphieren, daut wie sajen, daut wie nich kjennen. Un wie motten ons niee Sätz lieren, waut Nieet aunwanen to sajen. Ekj kaun nich, daut es eene Läaj. Un wie motten lieren, wan wie waut Nieet wellen aunfangen. Wan du sajchst: "Ekj kaun nich", sie die daut gaunz secha, daut du daut woascht niemols nich kjennen. Emma wada, wan wie ons daut sajen doonen, "Ekj kaun nich", dan moak wie ons daut de Mind opp, daut wie uk waut kjennen. Un du kaust die doaraun gaunz secha sennen, daut woascht du never hankjrieen. Soo foaken aus du die daut jesajcht hast, "Ekj kaun nich", daut kjrichst du foaken, woat daut nich schaufen. Du hast rein kjeene Chance, daut du daut kjennen woascht. Wiels waut? Wiels du die kjeene Chance jäwen deist. Du veflichst die selfst, wan du emma wada sajchst: "Ekj kaun nich. Un ekj woa daut nich kjennen, un ekj kjrie daut nich han, ekj kaun daut bloos rein goanich doonen." Wan wie dise Menschen seenen, ieescht wia Johnny, Johnny es jelämt vom Kopp rauf, un wie sagen waut von de feine Bilda see molen deed, met de Mul. Un see sajcht nich: "Ekj kaun nich molen." See kaun, see sajcht nich bloos daut "Ekj kaun", sonda see haft daut jewäsen, daut see kaun. Un emma wada seenen wie, woo Gott groote Wunda deit, wan wie am daut aunvetruen doonen, wan wie am daut tootruen doonen. Du sajchst: "Ekj kaun nich", ekj jleew, du sust leewa sajen: "Ekj well daut nich." Wie kjennen nich, daut es eene Sach, oba "Ekj well daut nich", daut es eene aundre Sach. Un ekj jleew, sea foaken, wua wie sajen: "Ekj kaun daut nich", doa must wie leewa hansaten: "Ekj well daut nich. Ekj well daut bloos goanich, doawäajen doo ekj daut nich." Meenst du, daut ekj daut kaun? No, du kaust daut goanich. Un emma wada, wan wie eent sajen, daut woascht du nich hankjrieen, es daut nich sea foaken soo, dan woat daut krakjt vesieekjen, dan woat daut krakjt utfinjen. Un doawäajen sent sea väle Sachen passieet, wiels see jesajcht haben, daut kjrichst du nich han. Daut woascht du bloos nich schaufen. Un soo foaken aus daut jesajcht woat, woat daut Menschen jäwen, waut daut vesieekjen woaren. Ekj saul weens vesieekjen. Vesieekjen schot je nuscht un vesieekjen kost je uk nuscht, nich soo? Oba waut halpt mie daut, vesieekjen? Ekj kjrie daut sowieso goanich han. Dee haft daut vesocht, jana haft daut vesocht, un de aundre haft daut jeprooft, un dee haft daut nich hanjekjräajen, dan kjrie ekj daut jewess aul nich han. Un wan wie soo daut denkjen doonen, wan wie soone Denkwies daut han, dan woa wie daut nich hankjrieen. Wie woaren daut bloos nich doonen kjennen. Ekj kaun daut, sajen aundre, un dee woaren sikj hanjäwen un dee woaren aules draun saten, om daut to doonen, daut see daut kjennen. Eenje sajen: "Ekj hab kjeen Moot. Daut daut es nich en miene Loag un daut es nich daut, waut ekj doonen kaun un ekj hab kjeen Moot doatoo. Aundre wada sajen, daut es rein gaunz onmäajlich, kaun ekj nich doonen. Weetst waut, onmäajlich, wan du daut on doa utkjrieen wurscht, dan wudd daut bloos mäajlich sennen. Un waut on, daut es von de Menschen, daut es vom Kjarpa, vom Fleesch, daut es on. Un menschlich, daut Menschliche, daut Mäajliche, daut es von Gott. Gott sajcht, daut es mäajlich. Onmäajlich, sajcht de Mensch, mäajlich, sajcht Gott. Amen. Soo, wan wie daut on doa utkjrieen, dan fa daut mäajlich, dan es daut mäajlich un daut es dan nich mea onmäajlich. Un wan wie Gott daut tootruen doonen, dan woat daut schaufen. Daut sajcht ons en Reema, Kapitel 8, Varsch 37: Wie sent mea aus Sieja derch däm, waut ons leeft, Jesus Christus, ons Herr. Waut sent wie? Hee sajcht jo, wie sent mea aus Sieja en Jesus Christus. Dee, waut ons jeleeft haft. Ons Herr. Derch am sent wie mea aus Sieja. Nich derch miene Krauft, nich derch miene Weisheit, nich derch miene Kluakheit, sonda derch Jesus Christus sent wie mea aus Sieja. Jesus Christus kaun un hee deit, wan wie wellen. Daut sajcht ons en Lukas Kapitel 18, Varsch 27: Waut fa dän Mensch onmäajlich es, es mäajlich fa Gott. Wan daut rein gaunz onmäajlich es fa die, fa Gott es daut mäajlich. Doawäajen kaust du niemols mea sajen, ekj kaun nich. Un soo foaken aus du die uk jesajcht hast, ekj kaun nich, du motst daut omdreien un sajen, ekj kaun. Kjikj die nich om, wäajens Omkjikjasch sent nich en Gott sien Rikj to brucken. Kjikj nich, woo väl mol du aul jeprooft hast un daut haft nich jeschauft. Kjikj no väaren, kjikj no Gott un see, auf daut nich doch schaufen woat. Un emma wada opp Jesus Christus kjikjen, hee woat ons de Weisheit jäwen, hee woat ons de Krauft jäwen un hee woat ons daut schenkjen, daut wie kjennen. Lot die nich von daut ekj kaun nich unjakjrieen. Daut ekj kaun nich, daut woat emma wada oppkomen. Oba schuw daut wajch, sat daut to Sied un saj, ekj kaun en Jesus Christus. Waut du west, daut kaust du, wan du opp Jesus Christus siene Help die veloten deist. Wan du west, du kaust. Wie haben daut jeseenen en Nick, wie haben daut jeseenen en Tony, wie haben daut jeseenen bie Johnny. Un soo hab wie daut, bie väle Menschen hab wie daut jeseenen, daut jeit. Wan wie jleewen doonen, wan wie vesieekjen doonen un wan wie ons hanjäwen doonen doafäa. Lia die een nieen Sauz. Un lia die dän Sauz, ekj kaun. Ekj kaun un ekj kaun un ekj woa daut kjennen un ekj woa mie mäajen, ekj woa mie hanjäwen un ekj woa daut kjennen un ekj kaun daut doonen. Amen. Saj niemols, ekj kaun nich. Go diene Dreem no, go diene Visionen no un doo waut Gott die jewäsen haft. Wan du jedreemt hast, ooda veleicht met opne Uagen jedreemt hast, dit well ekj noch mol doonen, dan kjamf doafäa, dan oabeid doafäa. Un eens von dee kjemt daut soo wiet, daut du daut dan woascht kjennen. Daut nich, wie wudden veleicht sajen, na, daut es rein gaunz onmäajlich, daut hee waut doonen kaun. Nick, dee kaun schwamen. Nick, dee kaun foonen. Ekj hab een Movie jeseenen, wua hee met siene, dee haft een poa Teekjes doa, een kjlienet Footje doa aun. Un met de Teeje, daut hee de Numma doa aundrekjt un schlajcht daut Foon eemol no de Hecht, klampt sikj daut hia unja, om de Nekj nenn, un dan rät de Foon. Wie wudden sajen, es rein gaunz onmäajlich, daut dis Mensch Foon räden kaun. Dis Mensch, dee kaun Äten moaken, dee kaun Eia broden. Un wie wudden sajen, aul eens waut, oba Eia broden, soon Mensch es daut, waut kjeene Henj haft, kjeene Been haft, un dee kaun Eia broden? Jo, daut kaun hee. Nick, dee haft jieda Sindach, jieda Dach eene Prädicht äwa TV. Nick, dee deit prädjen. Nick kaun prädjen. Un wan Nick prädjen kaun, one Feet un one Oarems un one Henj, wurscht du dan nich uk kjennen? Wan Nick kaun, dan kaust du uk. Un Nick, dee kaun Drums spälen, met daut eene Footje, waut hee haft. Un ekj haud jeseenen em Movie, woo dee Drums spälen deed. Hee deed surfen, haft sikj opp een Brat oppbinjen loten, dan opp de Walen opp, un dan surft hee. Wie wudden sajen, daut es rein gaunz onmäajlich, nich soo? Wan ekj doa soo mie opp daut Brat oppbinjen lot, ekj wudd jämmalich unjagonen. Un Nick sajcht, no, daut jeit, daut kaun ekj un daut woa ekj vesieekjen un daut kjrie ekj han. Nick, dee kaun Golf spälen. Dee haft met een Stockje no, un dan met daut kjliene Footje, waut hee haft, dan jeft hee däm Golfbaul een Stukj. Soo, Nick kunn Golf spälen. Un soo väle veschiedne Sachen, aus Nick doonen kaun. Daut sent bloos een poa von de Sachen, waut hee kaun, waut ekj hia erwähnt hab. Un wan Nick kaun, dan kaust du uk, jeff niemols nich opp. Oppjäwasch, daut sent de Vespälasch. Wan du niemols oppjäwen deist, du woascht verwoats komen, du woascht jewennen, un Jesus Christus jeft ons de Krauft. Oba weetst du waut? Doa sent noch niemols nich Lierasch vom Himmel raufjefollen. Aules mott jelieet woaren. Un daut es nich onmäajlich, waut to lieren. Un ekj sie een Plautdietscha, ekj kaun Spaunisch, ekj kaun Plautdietsch, ekj kaun Huachdietsch. Un weetst waut? Ekj kaun eenes Doages opp Enjelsch prädjen. Un ekj woa. Wäajens waut? Wäajens ekj weet, ekj kaun. Un wan ekj weet, daut ekj kaun, dan woa ekj daut doonen. Un Jesus Christus, dee woat mie de Weisheit jäwen, dee woat mie de Krauft jäwen, dee woat mie de Intelligenz jäwen, daut ekj woa Enjelsch lieren, soo väl, daut ekj woa opp Enjelsch prädjen kjennen. Wäajens ekj kaun. Un wan ekj kaun, wan ekj well, dan kaun ekj. Woo wiet es daut Glas voll? De Optimist, dee sajcht, daut Glas es goot haulf voll. De Pessimist sajcht, daut es mau knaup haulf voll. Soo veschieden kjikjen de Menschen aun de Sach aun. George, west mol met häakomen? George woat schmakjen, waut hia bennen es. Aus daut Schmäa es, aus daut Coke es, aus daut Rootbia es, hee woat daut schmakjen, waut daut es. Nich rikjen, schmakjen. Daut es Koffe, sajcht hee. Woo weetst du daut? Kaust daut schmakjen. Un daut, best du gaunz secha, daut es nich Schmäa? Daut es nich Coke? Daut es Koffe. Jleew jie däm, daut daut Koffe es? Wuarom jleew jie daut? Haft hee jeschmakjt? Soo, jie jleewen, George, daut daut Koffe es. Un wan ekj junt wudd vesieekjen auntobilden, daut es Coke, wudd jie mie daut jleewen? Wuarom nich? Wan George jesajcht haft, daut es Koffe. Wuarom wudd wie dan nich jleewen, wan Jesus sajcht, aules es mäajlich derch däm, waut doa jleewen deit, daut wie daut wudden kjennen? Wan du eemol jeschmakjt hast, daut Evangelium, Jesus Christus, soo aus Jesus een Koffe jeschmakjt haft, dan weetst du gaunz jeneiw, waut du jeschmakjt hast. Un wan du daut jeschmakjt hast, dan kaust du daut bestädjen, dit es daut. Wan du Jesus Christus nich hast kjanen jelieet, dan woascht du nich weeten, von waut wie räden. Du kaust väle Theorien haben, du kaust väles jehieet haben von Jesus Christus, oba wan du daut nich jeschmakjt hast, daut Evangelium, wan du daut met dise Erfoarunk met Jesus Christus nich jemoakt hast, dan es daut nuscht. Wäajens George daut jeschmakjt haft, doawäajens weet hee gaunz jeneiw, dit es Koffe. Un jie jleewen däm dan uk aula. Jie haben daut jeseenen, daut hee daut jeschmakjt haft, oba haft daut wudd nu doch Coke sennen. Väle sajen, Jesus Christus, dee kaun raden, oba waut wudd nu sennen, wan daut nich wudd soo daut sennen? Waut wudd wie dan sajen? Dit Glas es haulf voll. Un George haft daut jeschmakjt. Un dit es Koffe. Un doa es kjeen Twiewel nich aun. Jesus Christus vejeft ons onse Sind. Doa es kjeen Twiewel aun. Jesus Christus es aum Kjriez von Golgatha fa onse Schult un Sind jestorwen. Doa es kjeen Twiewel nich aun. Un aule Menschen, waut Jesus Christus em Hoat haben, dee woaren nich twiewlen aun dise Sach. Wäajens waut? Wäajens see haben daut jespäat, see haben daut jefeelt, daut Jesus Christus doa bennen es. Jesus Christus, dee lat sikj späaren en onse Hoaten. Un wie kjennen daut späaren, wie kjennen daut feelen, daut es Jesus Christus. Wuarom wudd diene Fru die daut jleewen, daut du, wan du wurscht to äa sajen, ekj jleew die? Hee haft nich jeseenen, nä? Ekj kaun de Leew nich seenen, nä? Oba de Maun sajcht, ekj kaun daut hia späaren en mien Hoat. Doa bennen kaun ekj daut späaren, oba weetst du, woo sea ekj die leew, nä? Un Jana haud jesajcht, ekj jleew die, ekj kunn die oppfräten, soo sea leew ekj die. Dan wia see 5 Joa befriet, dan wia eene Hoa mank de Supp, sajcht hee, kjikj mol hia, schift dise Schiew to Sied. Ha, sajcht see, ieescht kaust mie gaunz oppfräten fa Leew, nu kjrichst du mol eene Hoa opp. Wan wie sajen to onse Frues, ooda de Frues to äare Mana, daut dee die leewen deit, dan jleew wie daut. Un wie kjennen daut nich spieren hia, oba wie kjennen daut em Hoat spieren. Un du sajchst uk goanich to diene Fru: "Ekj leew die met mienen gaunzen Kopp." Du sajchst to diene Fru: "Ekj leew die von Hoaten." Un dee jleeft die daut. Wäajens waut? Wäajens dee spieet daut, dee es Leew. Amen. Saj niemols: "Ekj kaun nich." Wie kjennen. Un wan wie ons opp Gott veloten doonen, dan kjenn wie emma wada sajen: "Wie kjennen." Saj nich: "Ekj kaun nich", wan du daut noch nich vesocht hast. Wan du daut nich jeprooft hast, dan kaust du goanich sajen: "Ekj kaun daut goanich." Doo ieescht mol proowen, vesieekj daut ieescht mol, ea du äwahaupt sajen deist: "Ekj kaun daut nich." Un väle gonen aun de Sach aun un sajen, see kjennen daut nich, ea see äwahaupt utjefungen haben. Saj nich: "Ekj kaun nich", saj leewa: "Ekj well nich." De Uträd, dee sent hia to Enj. Daut jeft kjeene Uträd, wan du sajchst met dise Uträd: "Ekj kaun daut nich", dan läajst du die selfst väa. Wuarom wurscht du die selfst väaläajen? Weetst waut, wua wie sajen, wie kjennen daut nich? Daut jeft Menschen, waut opp een Rollstool sent. Wie haben hia een Biespel. Un daut jeft soone Staut, waut opp een Rollstool sent, dee reisen. Dee haben eene Numma väa aun, sent soo een Stekj 30, 40 Stekj, dan reisen dee veleicht soogoa. Oba daut jeit die bosich, waut dee sajen. Un dee sajen: "Wie kjennen reisen." Un väle wudden sajen: "No, daut es onmäajlich, daut dee noch Fun haben." No, dee haben Fun. Dee moaken sikj reed un dee reisen. Met äare Räda doa aun, jo, daut wia gaunz pienlich. Dee sajen: "Wie kjennen." Un wan dee sajen, daut wie kjennen, dan jeit daut. Oppjäwen es nich fa soone Menschen aus fa die. Jeff niemols nich opp. Oppjäwen es fa aundre Menschen, oba fa die nich. Du kaust sajen: "Ekj kaun un ekj kaun un ekj woa un ekj kaun daut." Amen. Un prädj die daut emma dolla un emma dolla aun. Ekj kaun un ekj kaun un ekj kaun un ekj woa. Amen. Jesus trut die daut too, daut du daut kaust, bloos de Trubbel es, daut du die daut selfst nich tootruen deist, daut du daut kjennen woascht. Jesus trut die daut too, daut du woascht. Du kaust daut, oba du selfst trust die daut goanich too. Jeff Jesus ne Jeläajenheit en die, un derch die. Wie sagen Tony Melendez, woo hee Jitoa spälen deed, met de Feet. Un Tony säd: "Mie es daut noch niemols em Kopp nenjekomen, daut ekj nich kaun." Tony, dee kaun Koa foaren. Un ekj hab jeseenen, wan dee no de Koa jeit, met de Feet moakt hee de Däa op, dan moakt hee de Unjen, moakt hee wada too, un dan nemt hee met de Tee dän Schlätel, stoppt am doa nenn, dreit äwa un start, un de Unjen haft een Stia, un dee foat. Daut es je doch rein gaunz onmäajlich, wudd ekj sajen. Dis Mensch, dee kaun nich foaren. Dee foat. Un aus dee Tony froagen deed: "Wua es dan dien Gott, waut doa Wunda deit?" Dan säd Tony: "Daut Wunda steit ver mie. Krakjt du best daut Wunda. Du hast Henj, du hast Oarms, un daut es daut Wunda." Wie sent een Wunda Gottes. Wie sent perfekt jemoakt. Wie haben Henj, wie haben Oarms, wie haben Been, wie haben aules. Un wie sajen: "Ekj kaun nich." Es daut nich toom schämen? Wan wie sajen, wie kjennen nich, un dise wiesen, daut daut jeit, Johnny wiest, daut daut jeit, Nick wiest, daut daut jeit, Tony wiest, daut daut jeit, un du sajchst, daut jeit nich. Un daut es nich sea goot. Kjikj nich no unjen, wua de Fient es, sonda kjikj no bowen, no Gott. Un froag am om Help. Un wie kjennen selfst nich, oba Gott kaun. Daut sajcht ons en Markus Kapitel 9, Varsch 21 bat 23. Jesus fruach däm Jung sien Voda: "Woo lang haft hee daut aul doamet to doonen jehaut?" De Voda säd: "Von Kjint aun. Dee haft am foaken em Fia ooda em Wota jeschmäten, om am doot to moaken. Halp ons, wan du daut kaust." "Wan ekj daut kaun?" fruach Jesus vewundat. "Aules es mäajlich fa däm, waut doa jleeft." Waut sajchst du, waut frajchst du mie, wan ekj daut kaun? "Halp ons, wan du daut kaust", säd de Voda von disen Jung. "Halp ons, wan du daut kaust. Oba ekj näm daut aul mol aun, du kaust daut nich. Oba wan du kaust, dan halp ons." Un soo gonen sea väle Christen aun de Sach aun. "Gott, ekj bäd die, daut du mie halpen wurscht. Oba wan daut nich dien Wellen es, dan es uk soo goot. Dan jeff opp." Ekj haud dise Wäakj Mien, een Loftpäakje, witt Dreifel haud ekj mie jekoft. Un dee haft een kjlienen Schlätel, däm doa bowen daut Fernrohr oppschruwen. Un dan haud ekj dän Schlätel em Graus vebeiselt. Wäajens ekj haud jemoved von doa. Un dan wia de Schlätel wajch. Un ekj jinkj trigj doahan, wua ekj verhäa jesäten haud, un ekj säd: "Gott, du weetst, wua de Schlätel es, un wies mie dän." Ekj jinkj doahan, kjikjt, un doa wia de Schlätel. Ekj deed Beem soo, un dan haud ekj miene Brell veloaren, haud ekj enne Fupp jestoppt, un dan haud ekj doa mank aul daut Mell, mank 50 Beem, doa haud ekj miene Brell vebeiselt, un ekj wist nich wua. Un ekj säd to Gott: "Du sitst, wua de Brell es, un ekj froag die, aus du mie dee wiesen west." Un ekj jinkj een kjlien bät, socht een bät rom, un doa funk ekj dee. Wan wie froagen, dan Gott jeft. Wie kjennen Gott no de gaunz kjlanste Sach froagen. Wie kjennen Gott no groote Sachen froagen. Bloos wan wie am daut tootruen doonen, dan woat hee daut doonen. Wan du daut kaust, dan halp ons. Un Jesus fruach vewundat, am wundad daut oba sea, waut dis Mensch fa eene Froag haud. Du frajchst mie, auf ekj kaun? Doa es doch rein kjeene Froag nich bennen, aus ekj kaun. Un Jesus, dee sajcht, hee kaun, un hee sajcht, aules es mäajlich fa däm, waut doa twiewelt. No, hee sajcht, aules es mäajlich fa däm, waut doa jleewen deit. Soo, wan wie twiewlen doonen, dan kjrie wie nuscht. Un daut sajcht ons en Jakobus Kapitel 1, wäa doa twiewlen deit, dee saul nich jleewen, daut hee irjent waut von Gott kjrieen woat. Nuscht. Oba Jesus sajcht, wäa doa jleewen deit, es rein aules mäajlich. Soogoa fa Nick es daut mäajlich to schwamen, un Eia to broden un to foonen, un fa Tony Melendez Jittoa to spälen. Wäajens waut? Wäajens es aules mäajlich, wan wie jleewen doonen. Jleew aun dän Herrn Jesus Christus, dan woascht du jerat woaren, uk diene Famielje, sajcht daut. Soo, wan wie jleewen doonen, dan woat daut passieren. Weetst du, waut een Kaktusboom es? Waut doa en Mexiko jewast sent, dee haben bestemmt een Kaktusboom jeseenen. Goot, dee niemols nich een Kaktusboom een Hug jäwen. Weetst du, waut daut woat doonen? Daut weetst du. Un doawäajen deed daut niemols nich. Un daut kunn sennen, wan ekj die wudd sajen, wan du nu wurscht Mexiko sennen, ekj wudd die sajen, jeff een Kaktusboom niemols een Hug, kunn sennen, daut du vesäakjen wurscht. Wäajens ekj wudd sajen, daut schauft nich. Aules woat schlajchta un nuscht es goot. Un wan du sajchst, daut es rein aules schlajcht, dan fang du bäta aun. Doa wia een Maun, dee vesocht, een Bulb to buen. Un hee säd, daut jeit. Un hee vesocht mea aus 1000 Mol, waut hee daut hankjrieech, daut de Bulb dachen deed. Wie wudden daut ieeschte ooda tweede Mol wada oppjejäft haben, schauft goanich. Un to dee Tiet, dan jeef daut noch kjeene Elektrizität. Daut jeef nich mol een Bulb. Un hee sajcht, ekj well een Bulb buen. Un wäajens hee säd, ekj well een Bulb buen, doawäajen sent wie vondoag em Licht. Doawäajen hab wie Licht em Hus. Wäajens hee säd, daut jeit. Un aus hee mea aus 1000 Mol vesocht haud, dan säden de Menschen, jeff daut opp, daut woat niemols nich schaufen. Daut jeit goanich. Du woascht niemols nich daut glausne Dinkj doa aum Dach kjrieen. Daut schauft nich. Un hee säd, daut jeit. Dan sajcht eena, du hast jo mea aus 1000 Mol vesocht un daut jeit goanich. Daut schauft goanich. Sajcht hee, weetst waut? Ekj hab daut mea aus 1000 veschiedenste Mäajlichkjeiten, weet ekj nu, woo daut nich schaufen deit. Un ekj weet eene Mäajlichkjeit, waut daut schaufen deit. Weetst waut, du kaust 1001 Sachen vesieekjen, daut eewje Läwen to jewennen, no Jesus Christus to komen, ooda jerat to woaren, daut schauft aules nich. Doa es bloos een Wajch, woo du kaust em Himmel komen. Aule aundre Wäaj, dee sent omsonst. Wie weeten veschiedenste Wäaj, waut de Menschen vesieekjen to doonen. Eena, dee strenjt sikj aun, de aundra helt relijeese Sachen aun, eena mott, leeft, hee mott soo jekjleet sennen, de aundra mott soo jekjleet sennen, un dee mott soo dit gonen, un dee mott een Boat haben, dee mott nich een Boat haben, dee mott een Schnurr haben, mott nich een Schnurr haben. Soo veschiedenste Sachen. Daut moakt mie fromm. Oba weetst du waut? De Bibel sajcht ons, doa es bloos een Wajch. Un Jesus sajcht, ekj sie de Wajch. Ekj sie de Woarheit, ekj sie daut Läwen. Un kjeena kjemt nom Voda, buta derch mie. Daut jeft bloos eene Mäajlichkjeit. Dis Mensch, dee wist mea aus 1000 Mäajlichkjeiten, woo daut nich schaufen deed, een Bulb to buen. Oba hee wist eene, hee funk eene Mäajlichkjeit ut, woo daut schaufen deed. Un daut es de eene Mäajlichkjeit, waut doa schaufen deit, nom Himmel to komen, es Jesus Christus. Vesieekj nich aule aundre Wäaj. Daut schauft goa nich. Daut halpt die nuscht. Un dis Mensch, waut de Bulb jebut haft, dee woat dise aundre Wäaj goa nich fresch vesieekjen, wäajens hee weet, daut schauft goa nich. Hee woat bloos disen eenen Wajch, waut daut schaufen deit, dän woat hee wieda moaken. Un daut es, waut du un ekj doonen sellen. Vesieekj nich derch fromme Sachen jerat to woaren, em Himmel to komen. Daut es bloos derch daut Bloot Jesu Christi. Bloos Jesus es de Wajch. Un doa jeft kjeen aundren Wajch. Un wan du disen Wajch noch nich jefungen hast, sieekj däm un du kaust däm finjen. Jesus sajcht: "Wäa no mie sieekjen deit, dee, von däm lot ekj mie finjen." Un hee lat sikj finjen von ons. Wan du eent ooda tweemol vesocht hast, dan jeff ekj opp, daut schauft goa nich. Saj niemols nich: "Ekj kaun nich", nich mol aus een Witz. Wäajens hia bennen gravieet daut un hia bennen uk. Wan du daut aus Witz sajen deist, wäajens ons Vestaunt, onse kreative Sied hia vom Vestaunt, dee kjant kjeene Witze nich. Dee nemt daut iernst. Un wäa sajcht die, daut du daut nich kaust? Wäa haft die daut jesajcht? Wäa haft die daut enjebilt? Von wäm hast du die daut enbilden loten, daut du daut nich kaust? Kjikj die mol de Eemsje aun. Een Eemsje, waut fa een grootet Blaut kaun een Eemsje tosen? Väl jrata aus de Eemsje selfst es. De Bibel sajcht: "Got no de Eemsje un lieet von dän." Un wan de Eemsje, wan daut groote Blaut haft, wan dee aum Blaut aunfoten es, kaust de gaunze Eemsje opphäwen. Leefst du waut loosloten? No. Ekj kaun daut fausthoolen un ekj kaun mie opphäwen loten, oba ekj lot nich loos. Lot niemols loos von Jesus Christus. Krakjt dan, wan dee die rein gaunz opphäwen, krakjt dan, wua see die Haunt tosen, krakjt dan, waut see die doonen. Lot niemols loos von Jesus Christus. Hool emma faust, emma fausthoolen un fausthoolen soo sea aus du kaust. Un tru die soo väl too, aus de Eemsje sikj unjarenaunda too truen doonen. Doa wia een Elefaunt, dee jinkj emma eenen Wajch, un de Eemsje haud eene groote Mien, dee haud äa Hus doa, un de Elefaunt, dee kjeem emma un klopt doa nopp, un dan wia äa Hus wada toopjefollen. De Eemsje wieren sikj eenich, disen Elefaunt, dän woa wie doot moaken. Dän woa wie doot bieten. Jie stalt junt mol väa, een kjlienet Eemsje well een grooten Elefaunt doot bieten. Un see sent reed, see kjemt de Elefaunt, hia, kjemt see hia, bum, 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 kjemt de Elefaunt opp. Soo, eent, twee, dree, nopp, un dee aula nopp, un fangen aun to bieten. De Elefaunt, see steit, dan lijen see aula unja. Eena blift doa bowen biem Hauls henjen. Dan schrieen see hia von unja: "Hey, wajch opp!" Dee truden dee Eemsje daut too, daut dee wudd dän Elefaunt oppwarjen. Woo väl trust du Jesus Christus too? Woo väl leefst du kaun Jesus Christus deenen? Wan dise Eemsje jleewen, daut een Eemsje daut een Elefaunt woat dän Hauls oppwarjen, dän oppwarjen woat aum Hauls, woo väl tru wie Jesus Christus too? Soo, de mieeschte von junt haben een kjlienet Kjint mol, haben een kjlienet Kjint jehaut ooda haben een kjlienet Kjint jeseenen. Soo, wan daut kjliene Kjint aunfangt to gonen, wan daut hanfaulen deit, sajcht daut Kjint dan: "Ekj woa niemols gonen lieren, wäajens ekj sie eemol hanjefollen"? Ooda wan du dien Kjint sitst un daut felt han, du latst daut niemols nich proowen mea to gonen, wäajens daut es hanjefollen. Daut woat niemols nich gonen lieren, wäajens daut es hanjefollen. Wurscht du daut jleewen? Jieda Elre jleewen daut un weeten daut, daut een Kjint 100 uk 1000 Mol hanfaulen woat, oba daut steit emma wada opp. Wan du hanfaulen deist, wan du Jesus Christus nofoljen deist un du felst, bliew niemols nich lijen. Saj niemols nich: "Ekj kaun nich. Ekj kaun nich jewennen, ekj kaun nich verwoats komen, daut schauft bloos rein goa nich." Jesus Christus trut die daut too, daut du kaust. Un froag Jesus no Help un hee halpt die. Hee halpt die wada opp. Un hee jeft die niee Krauft. Un hee woat die fresch jäwen, waut du brucken deist. Steve Wonder un Joaquim Rodrigo sent beides blinje Musikaunten. See sent blint un see schriewen Leeda un see spälen Instrumenten un sinjen. Soo, wan dise Blinje daut kjennen, woo wurscht du, woo wudd wie dan nich kjennen Jesus Christus nofoljen un deenen? Woo kaun ekj dan sajen, ekj kaun nich? Wan Jesus Christus ons de Krauft jäwen deit. Jesus fruach de Blinje: "Waut jleew jie? Kaun ekj junt blint moaken, june Blintheit wajchmoaken? Kaun ekj junt seenen moaken? Waut jleew jie?" Un see säden: "Jo, Herr, wie jleewen daut. Un wie sellen aun Jesus Christus jleewen un hee woat ons halpen." Met Jesus es aules mäajlich. Es daut kloa? One Jesus Christus es aules, sea väl onmäajlich, oba met Jesus Christus es aules mäajlich, wäajens de Bibel daut jesajcht haft. Du best krakjt soo bejrenzt, aus du die bejrenzen deist. Wan du sajchst, ekj sie een sea bejrenzta Mensch, ekj sie mau soo bejrenzt, dan bejrenzt du die selfst. Du moakst selfst eene Waunt rom die un kaust doa nich rut. Oba wie kjennen seenen, waut David sajcht. Wan David, dee haud eene Waunt veleicht rom, von veschiedenste Sachen, sajcht em Psalm 18, Varsch 29: "Met mienen Gott kaun ekj äwa Muren sprinjen." Sprinj äwa dise Mua äwa, wua du die selfst aunjehakt hast. Wäajens David sajcht, met mienen Gott kaun ekj äwa Muren äwasprinjen. Daut kaun hee doonen. Un wan hee daut jesajcht haft, dan meent hee daut soo. Un daut es daut Wuat Gottes. Daut es, waut de Bibel ons sajcht, daut de Wissenschaftler, dee waut veschiedenste Sachen uträakjnen doonen un utfinjen doonen, dee haft daut beräakjent, daut eene Atomebie, weetst du, waut eene Atomebie es? Weetst du, waut eene Honichbie es? Jo, daut es een bät een groota Klotz, nich soo? Un de Wissenschaftler, dee haft daut utjeräakjent, daut eene Atomebie kaun nich fläajen. Wäajens de Flichten sent too kort, de Body es too groot, un de Flichten doonen nich bosich jenuach opp dän Dol. Eene Atomebie kaun nich fläajen. Soo, wan ekj nu wudd eene Atomebie sennen, dan wudd ekj nich fläajen. Wäajens waut? Wäajens de Wissenschaftler haben jesajcht, daut jeit nich. Daut es gaunz onmäajlich, daut ekj fläajen kaun. Un eene Atomebie sajcht, ekj kaun. Un ekj woa vesieekjen, ekj kaun. Un ekj woa fläajen. Un eene Atomebie flicht. Amen. Krakjt daut, waut de Wissenschaftler ooda waut de Welt un de Menschen sajen doonen. Kjikj nich doano un horch nich doano, waut dee sajen, horch doano, waut de Bibel sajcht, waut Gott sajcht, un daut doo. Amen. Un wie kjennen, daut es aules mäajlich. Daut sajcht ons en Filippa Kapitel 4, Varsch 13: "Ekj kaun aules doonen derch däm, waut mie majchtich moakt, Christus." Derch wäm? Derch Christus. Waut kaun ekj doonen? Aules. Ekj kaun aules doonen derch däm, waut mie majchtich moakt, Christus. Saj niemols, ekj kaun nich. Saj niemols, ekj kaun nich. Schmiet daut ut dien Kopp rut un vesieekj. Ekj kaun die en 6 Moonat, jieda Dach 8 Stund unjarechten un lieren, aun de Kaunt Puddel, aun de Kaunt Pon, un die lieren, woo du schwamen saust. Jleefst du, no 6 Moonat, wan ekj die 6 Moonat jieda Dach 8 Stund jelieet hab, jleefst du, woascht dan aul schwamen kjennen? Noch nich bäta aus verhäa. Du weetst aules, woo jeschwomen woat. Un ekj hab die aules jewäsen, woo du paddlen motst met de Henj, met de Feet, met aulem. Un du weetst krakjt, waut du to doonen hast. Oba soo lang aus du nich em Wota nenn gonen deist un die doa nenn sommst un proowst to schwamen, woascht du never schwamen lieren. Vesieekj ieescht mol. Vesieekj mol, aus Gott Wunda deit. Proow daut mol ut, tru däm daut too. Un hee woat daut doonen. Ekj hab Hunderte, Dusende Wunda hab ekj jeseenen. Veschiedenste Sorten. Du brukst bloos eemol rutkjikjen no een Boom un bekjikj die dän Boom. Dan hast du aul een Wunda jeseenen. Bekjikj die daut Blaut. Bekjikj die bloos een Blaut vom Boom. Dan hast du een Wunda jeseenen. Un een Blaut es aundasch aus daut aundre. Von eenen Boom jeft daut dusende veschiedenste Sorten Bläda. Soo wundaboa es Gott. Un soo es daut, kjenn wie de Räj velenjd foaren un wie wudden väle Sachen oppräajen kjennen. Jesus es een wundadoonenda Gott. Hee deit. Oba tru däm too. Jleew. Soo aus de Blinje säd, ekj jleew, wie jleewen daut, daut du daut kaust. Dis Voda säd, wan du daut kaust, un Jesus säd, wan ekj daut kaun, saj niemols, ekj kaun nich. Amen. Well wie bäden. Leewa Gott un Voda im Himmel, wie lowen die, wie priesen die, wie danken die, daut du een wundadoonenda Gott best. Dankscheen, Jesus, daut du daut Wunda jedonen hast, daut du de Harlichkjeit veloten hast un best opp dise Ieed oppjekomen. Du hast ons väajeläft un jewäsen, woo wie to läwen haben. Du hast ons daut doljeschräwen en dien Wuat. Un du hast dien Läwen hanjejäft aum Kjriez von Golgatha fa onse Schult un Sind. Un du best de eensja Wajch, woo wie kjennen jerat sennen un em Himmel nenkomen. Du best de Wajch, du best de Woarheit un du best daut Läwen. Un wie wellen opp die vetruen, Jesus. Wie wellen fausthoolen aun die. Krakjt daut, waut rom ons passieren deit, wie wellen fausthoolen aun die. Du best de läwendja, aulmajchtja Gott. Un Voda, ekj bäd die, daut wie wudden ons Sauz omendren, daut wie nich wudden emma wada un emma wada sajen, ekj kaun daut nich, sonda daut wie wudden sajen, ekj kaun daut en Jesus Christus, waut mie majchtich moakt. Un wie kjennen, un ekj dank die doafäa, Jesus, daut du ons daut Wuat jejäft hast, daut du sajchst, wie kjennen, wan wie jleewen doonen. Un ekj bäd die, Herr, daut du ons wieda uk fieren un leiden derch disen Dach, derch dise Wäakj, un daut wie wudden utläwen, daut wie en die kjennen. En dienem Nomen, Jesus Christus. Amen.